Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dala Kinapudno ken Biag. Naimbag nga oras yu amin papagayan. Intay ibasa ti Levitico Kapitulo 27, versikulo 30. Kukwa ti apo ti amin nga apagkapullo a maapit iti daga. Trigo man wano prutas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan a maitampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sige, rumuarkan bakit? Tasakon ti mangala iti basket. Sige lakay. Umuna akon iti farmhouse. Talaga gayam anatang kananan dagiti bunga dagiti mais na alakay. Wen, Violi. Iso ang mabalina na maapit dagiti bunga dahin ton bigat. Imunan ni Violi iti farmhouse. Bagkatakbat ti basket a naglaon ka dagiti balon mi. Masapang agsagana kami ita. Para iti panagapit mi kadagiti mais inton bigat. Mangrugi kayo kaditan nga puros kadagiti bunga ti mais yo, pare nataw. Saan pa'y nga ita, pare Fred? Inton bigat ti panagapit mi. Apay ka di? Nakita kami na limabas ti pick up truck yo itay di kalsada. Iso sinurot kayo dito pare nataw. Apay ka di? Kaya't ko kumamakita ng dahan. Doa kami ti asawa. Tapno, umay kami tumulong kada kayong agpuros kadagiti bunga ti mula yo a mais. Mabalin paray. Ah? Mabalin mat, pare Fred. Apay kay dinasaan. Nang runa ta medyo nalawang mat basit tinamulaan mi kadagiti mais. Talaga matanalawa ti minulaan nyo kadagiti mais yo, paray. Saan nyo akabaalan na purosin ti bunga da, no dakda kayo lang. Mala, umay kayon tungarod nga agasawa inton bigat, pare Fred. Agyaman na, pare nataw. Alas 3, pare Fred. Umay kayon tagmerienda tayon. Ay, wan pare. Ay, kamodyanan na. Nalpasan ti panagpuros tayo kadagiti bunga ti mulayo a mais. Wan nga rod, pare. Kaya tagyaman kami kada kayong agasawa, ha? May kayo timulong kada kami. Nawanan yaman na pare. Sige, agmerienda kayo. Ato ititangdan nyo ang nagmalam. Uy, agyaman na ka. Ken, mga lakamatan iti bunga ti mais. Naimbagla pang ramanan nyo mat nga agasawa. Kapuros da kita. Ay, agyaman na pare. Ay, sigurado. Naimas da gitoy. Wan pare. Sangapulo amin da kita, ha? Kato'y may kasangapulo, natangkanan. Ha? Anya nga iti aramidag iti may kasangapula bunga ti mais, pare. Idulin mo, pare. Ah, Tayenton pa nagmumula iti mais, isunto ti imulang. Lakay, inlutom mat amin ng dagiti sangapulo a bunga ti mais nga intedkan ka ni kumparim anato. Kunak man no idulin ta. Hindi pa ikat makurangan no idulin mo dyan mais, ha? Anya? Inlutok amin na, tapno patas ti bingay. Limakan ka, limakan nyak. Nagimas tupay ti mga niti bunga ti mais. Nang runa no kapuros. Kat pangalaam to ngay iti bin Patpatsyem mga minti bagbaga ni pare nato. Fred, Kano nagado ang mabalin na paggatangan iti bin iti mais. No kayat mo, oray sinako. sa bagay, angem na idumduma ti kulor ti mais ni kumparim anato. Nangisit ti bukal na, kandadakkel ti bunga na. Danagmun aya, siyak ka diti makam mo. Agmulak tumat, itikas itiin mula ni pare nato. Makaamu ka.
Nagrigat ka kasarsarita. Kaap-apit yun lang kadagiti mula yu ang mais. Busy man nun ti asawam itang agarado. Anya nga iti sumaruno nga imula yu, Violi. Mani ko manang nida. Ay, may mayat manan ano kasta? Agapit kayon tumanan iti ado abagas ti mani. Barang no makatsamba kami manang. Sigurado day ta. Ngamin, kaimaan nyo ti agmula-mula iti kumpormi. Iso nagagutak mo't at tumultulong kaninato nga asawak manang ta. Maayatanak kadagiti nagado a klase ti biningay mulmula na. Kasano, kat mahilig mo ti asawam amang idulin iti anyaman abin amabalin nyo nga imula. Pudno day ta manang nida. Iso maayatanak amang tultulong kin nila kay ko. Ngamin nagado ti mula na. No kasta, mani ti imula da pare nataw? Kasta nga ti ko na kanyak ni Violi nga asawa na, Fred. Meta, adun to man ti maapit da amanay. Agam na sayat, Mike. Tapno adan to manen pagdawatan iti mani. Agmula kayumot ngamin tapno saan laaday ta agdaw dawat ter aramidam. Anya ko mga ti dakas na, Mike. Awan nga rutin mulak. Ay na, sika talaga, Fred. Kita naggagat ti padam a tao, aglingling at nga agtrabaho tapno agmula iti apitan da. Ngam sika, adda ka dita agparelax-relax laeng. Nagmula-mula dita. Iso nga rod nga adda nagagat nga agmula. Kaya addamat saan nga agmula. Tanariga tayo, no agpapada tayo kit di amin nga agmula. Awanin Panawan ka man laengan, adda pa'y papanak. Makumikom dagiti kalugaran ta nga agdaldalos kadagiti pagmulaan da, lakay. Anya nga tano kasta mataramidan ta. Agmula tantumat iti uray anya. Ay, bayam ka dilang dagiti kalugaran. Uray santan nga agmula. Makaramantan tumutla ti imula da anateng. Wano anya man dita mabalinta dawatan. Anya? Imposible mat ano di datay kan? Ay na, di ka kadimabain akanayon latan adumaw dawat kadakwada. Aha, anyat serbida ka aroba, wano kalugaran, no di da mangtay. Imot dakit di, ano kasta? Ay nalakay. Kaya't mo asawan. Imay talaang dito'y amakipagnaed nga agururay laeng iti maapit dagiti agmulmula. No kayat mo, di sikat agmula. Ay no siyak, sana yun. Damot tao dito yung farmhouse. Ni Fred. Dumsagak. Ay, nasaya tadakan, pare na to. Anya tiyar aramidam dito ay Fred. Imayak la nakilinong dito yung farmhouse yaw. Kasla ka ano lang dahi di pa nagmulayo iti manay. Ita? Dandanigaya min maapek. Ay sus, sigurado. Ado ti bagas da kita pare. Parang pare Fred. Ay, pare. Kaano gayam ti panagapit yaw? Umay kamintuman, mate. Siguro, into no may alawas. Ay. Tapno, matangkanan iti husto. Nakiluga na kampay itay iti pick up ni pare nataw. Kunwari agawid akmatan. Di na amo ang nagsubliak matlang dito nagmulahan na iti manay. Mangparutak ka iti manay tayo sakok. Yawid to. Uray, tasan nga mo ni pare nato ang nagsubliak. Rugyak tagparot. Pare Fred. Kunak man nung nagawid kan. Adda ka manin dito eh. Kwa pare. Ay. Adda ka din nalipatam, pare Fred. Ay, wan. Adda nga rod nalipatak itay. Iso ang nagsubliak manin dito eh. Naibatik matintiliter ka. Daytay man ay. Ay, sos. Uray sak nga rod. Nalipatak matan nga inrikap ti tawa ti farmhouse ni. Iso nagnagnak ang nagsubli. Tamas na dutak nga U-turn. Sayang. Kunak na makatakawak iti manay. Ay na, kamaudyanan na. Nakali tayo matla ang amin ng dagiti bagas ti mulayo ama ni Violi. Wan nga rod manang. Naimbag atay may ka.
Isupay tinaitulong mo. Narabyan kami kumankat. Awan kas iti agtitinulong tayo Violi. Kan may sa agyaman akmet, tada nakitang danak ita. Nala, ipisuktan iti sa akong iti bagas ti mani. Ikarganton ni nato iti pick-up truck. Tagawid tayon, manang. Violi, saan nyo pa yung isa ako dagiti mani? Uray, tanasapa pa met. Apay ngay nato? Mangpili kayo man kadagiti napipintas. Tailasin tayo. Idulin tayo abin Ay kawan na. O sige, manang nida. Pilyan ta dagiti napipintas. Nagistay nalipatan pa yung timang idulin iti Violi. Nato lakay. Sa nga pulo amin asako tinaapit ta mani. Sa bali pa'y tinaitid ta ni manang nida, kastangdan na. Nasayahat met. Tapno ado ti ilako ta iji palengke. Ipantay ti palengke dagiti siya masako. Ti may kasangapulo, bin-i. Ibatitan dito yung farmhouse. O sige, rugyan ta nga ro din tagibunag lakay. Oy, paray! Ah? Nagadumag ang tinaapit yung amanay. Mabalin ti dumawat. Si Kamat Gayam, pare Fred. Kunak no asino itayin. Siya nga road. Namo ka naggali kayaw, kadagiti manian mulayaw. Isungay maya ko na, dumawatak. Kaya kumiti agbin iti manay. Ay kat no bin iti dawatam, ikan ka, Fred. Ikan ka pa yan iti pangramanan yung agasawa. Ay, mayat Agyaman nak paray. Ay, talaga naimbag ka karuba. Talo asalop aman iti itid ko ken ka, pare Fred. Ti may katlo asalop, idulin mo to. Tapno adda bin-im. Umanay mat siguro dagitan, pare Fred. Ay, wag umanayan paray. Agyaman nak Amangan no mabisin ka, dapay mat nabati abalon mi ditoy. Ay, kat mayat Ay, mutoy mga rod paray, takanak. Talaga na imas day ta. Para manak man. Naimas Ay, paray. Mabalin ka di amang tid kayo kanyak iti bin-iyaw. Tayo kastoy mo la klase. Ha? Naimas. Ay, ado ti irik abin imi dito farmhouse. No sige, mangan ka pa Ikan kanto iti bin iti dikat kan irik mi. Kasano ka ado ti alamay May salata paray. Kaya't kumitiag mula iti kastoy kay. Naimas. Masayat no kasta. Di kagdanag. Jak pabayadan ken katibin nga ited ko. Nga maiwanam paaduam. Tano bilang saktumat ti mawanan iti bin dumawatak tumat ken ka. Ay, uwan paray. Areglado. Ay na, dimawat ka lang arudin iti mani. Dimawat kapay iti may salata nga irikda. Di ka lang mabain. Bin-e, dagita dinawat ko bakit? Bin-e nga imulan to. Maimulan to iti buksit. Na- Iso ti amok. Ay na Fred, amukan. Ay, tangiwat mo man bakit? Tila sasawam. No kumangamin mangidulin ka iti maibin Tadila day tagdaw-daw at aramidam. Jack nga rod ugali ti agiduldulin iti bin-e. Adula, amin day ta. Unata no agmula ka, kat inton maapit, kanumot amin, di ka mangidulin iti maibin Sa nabali ata, dumot ti pagdawatan dita. Kasano ngay no awan, di awanan ti pangalaan ta iti imulata. Aldaw ti Domingo ita, bakit? Alam to ti apagkapuloy tinaglakwan ta kadagiti naapit ta amula ta, Kaited ta nga offering iti simbaan. Di ka agdanag lakay. Indulin kunti para iti dayta. Ala, nasayat nga rin no kasta. Tapno makatulong tamat iti simbaan. Aldaw ti Domingo ita. Sigurado anapan nakimisa, da pare na to. Nawayak ita nga agtakaw dito farmhouse da. Dadaulak ti tawa. Kat iso ti pagnak asumrak iti farmhouse. Maday ta. Naloka takaw ti tawa. Makita kong lagi tinakasako nga Eric. Ganda dumaabin ida. Ay, agawak ti mangala. Kat ilamang ko iti kasamakan. Sublak to. Inton mawaya anak.
Salbag da dyan, wang. Nakabulos kit din. Naimbag ko man saan pa anak adayo. Mapanak di da farm da uncle nato. Amang ano di tamot ti tinurong ti salbagan, wang. Ne. Apay, ad agiruruwar iti Eric di tatawa. Apay, adita ti pangipagpagnaan ni uncle nato kadag iti Eric. Agor ka. Saan mo't ang uncle nato dayta? Nimot mang Fred. Ay, dakas dayto yun Tinasayat. Sa pulot ng uncle nato. Ibagak dayto anak kitak. Unay ka matan, Fred. Inikkan ka lang arunan iti libre abin ngam agtakaw ka pay lang, mat. Pakawanan ako pare nato. Nang ipanam ka dagiti inted ko kan ka iti. Taapay amasapol nga agtakaw ka pay lang. Kwa pare, kinanmin awanan. Ay, apo. Makapasuron mat ti kasta nga ramid mo, Fred. Sursurwam mat ngamin ti mangidulin iti bini Tapno at damat imulam no panagmumula. Amok dayta pare. Iraman kumutan na kanan. Uray amok abin ko Isa, pakawanin na pare. Agmula kamot ngamin tapno at damat apitam. Tapno saan kan nga agtakaw. Uwan pare. Namiris ko tibidot ko. Pare, pakawanan na Ikarik, sorsorwag itanti agmula kan mangidulin iti bin Sige. Pakawanan ka ita. Ngam saan mo nga ulitan ti inaramid mo. Manggad ka iti nasaya at awagas. Agagat ka tapno saan ka nga agbisin. Kan laglagipan mat ti para iti apo. Ipaay ti para kan kuana. Kat agsoblinto mat anasadsad. Papagayam ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.